Piumassuserinngisaminnik kinguaassiorsinnaanngitsunut aningaasaliisoqassasoq Naalakkersuisut aggustimi saqqummiuppaat. Kisianni 2024-mut aningaasanut inatsimmi immikkoortitsisoqanngiinnarsimasoq maanna paasineqarpoq. Jeg synes, det er meget trist, især for de par. Aliatsannaqaaq ingammik aappariinnut kissaatiginerpaasaminnik meerartaarsinnaanngitsunut ikiorneqarnissamik neriuuteqarsimagaluartunut. Ukiortaami TV-kkut nutaarsiassat aallarnerlugit toqqaannartumik aallakaatitseqqilerpugut. Qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikissavarput, aammali nutaarsiassaq alla ataqqinartup Dronning Margrethep tunuartussanngorneranut tunngasumik nutaarsiassiiumaarpugut, isiginnaarluarisi. Siullermilli ukiortaami oqalugiut alla, tassa Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiutaa pillugu sammisaqaqqaassaagut. Naalakkersuisummi siulittaasuat Múte Bourup Egede Hans Egedep illuaniit toqqaannartumik ukiortaami oqalugiarpoq. Asasakka nunaqqatit, ukiortaami pilluangaaritsi. Arnat assammik arsartartut VM-imut peqataanerat ileqqaalaartarnissamut pikkorinnerusariaqarnerput tunngaviusumik inatsisissaq peqqinnissaqarfiullu ajornartorsiortuarnera tamakkuupput Múte Bourup Egedep ippassaq oqalugiarnermini tikitaasa ilai. Ilinniarneruttaaq pingaassusaa taasaanut ilaavoq. Nunarsuarmilu pisut peqqutigalugit nunatsinni sunniutaasut inuiaqatigiinni inuttut ataasiakkaatut qanoq iliuuseqarfigisinnaanerigut ima ilaatigut oqaaseqarfigaa. Nunarsuarmioqataagatta nunarsuarmi susoqarnera aallaavigalugu akit nikerarlutillu akitsorsinnaasarput. Politikkikkut sinaakkusersuilluarsinnaavugut, nunarsuarmili akit aqussinnaanngilagut. Taamaattumik qanortoq uagut inuttut aamma ileqqaalaartarnissamik iliuuseqartuarta. Qanga siulersuagut ataqqinartut pikkorissimaqaat. Ullunimi ilungersunarsinnaasunut pilillutillu ileqqaarillutik pisarsimanerat, pisortanullu isumalluuteqaratik inuusinnaasimanerisa takutippaat qanoq kalaallit naleqqussarlaqqitsigisimanerat aammalu ikioqatigiillaqqissimatiginerat. Sammisami iginnassaagut. Ukioq mannami Múte Bourup Egedep oqalugiarnera Inatsisartuni illuatungiliuttunut nalilertipparput. Maani Inatsisartoqarfimmi partiit allaffiini sulileqqereersimasut ilagaat Naleqqap siulittaasua. Taannalu Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep ukiortaami oqalugiaataanut naliliisipparput. Itsimiimmita T-mut naliliissaguni qassimiitissavaa? Ima tremiitissavara. Kaangimilu ingerlaqqikkatta Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen aamma allaffimminiippoq. Jens Frederik, illimmi itsimiit T-mut qassimiitissaviuk? Firemut nalilerusuppara. Qarasaasiallu attaviit atorlugit Atassutip siulittaasua maanna Ilulissaniittoq naliliisinniarlugu aamma attaveqarfigaarput. Tre. Nunaqqatikka, ukiumut qaangiuttumut pisimasunullu tamanut qujanaq. Taamalu naliliinertik pissutissaqartippaat. Taalluaannaraanni 2023-mi pisimasulikkersaarutaavoq. Taamaattumillu oqarsinnaavunga ajoraluartumik siunissami takorluugaqanngippallaaqaaq taanna maannakkut Naalakkersuisut siulittaasuata oqalugiaat. Tassami eqqartorneqartut ilaatigut tusartuartarpagut, ila inuiaat nukittusariaqarput, inuiaat imminut pilersorsinnaasariaqarput, kisianni sinaakkutinuku suut Naalakkersuisut tunniukkaat. Nalunngilarput inuuniarneq nunatsinni maannakkut qanoq inissisimanersoq. Nalunngilarput pissutsit sineriassuarmi aamma qanoq ajortiginersut amerlasuutigut. Taakkulu itivallaanngitsumik eqqartorpai, taavalu aamma aaqqiissutissanik sumilluunniit eqqaasaqarnani. Taanna amigaatigaara. Nuannersortai ukiumi oqaluttuarilaarpai. Kisianni siunissamut suliarnerluni oqaluttuarinngilaa. Taamaammat ataatsimoorfissanik pilersitsisinnaannginneq taanna uanga suli maqaasivara. Siorna aamma isornartorsiutigisakka takorluuisinnaannginneq suli piupput ajoraluartumik. Inatsisartunilu illuatungiliuttut partiivisa naliliinertik T-mut pissagaluarpat qulequttanik taaneqarsinnaasunik tikkuussipput. Tupinnarnerpaarli immaqa aatsaat taama annertutigisumik uagut immaqa inuunitsinni pisoqaqqilerpoq, aappassaa 53-imilli Danmarki nikisitsilerput kunngissamik. Nunatsinnilu kunngikkormiornik alutorinnittut naak uagut kunngerinngikkaluaripput, ataasinnguamilluunniit eqqaanagu. Kisianni aamma eqqaaniarnagu namminiilivinnissaq taava qanoq takorloornerlugu. Ila erfakkami suna tamarmi silaannarmi. Isumaqarpunga Naalakkersuisut siulittaasuat taava tikkuussisariaqartoq inuiaqatigiit sumut ingerlaniarnersut. Inuiaqatigiit nukittuut pilersikkusukkunigit takorluugai kusanartut aamma eqqaasai taakkua qanoruna piviusunngortinniarigut ila aalisarnikkut aningaasarsiussuugut kisianni aamma suut ila annertunerusumik tikkuussisariaqarpoq inuiaat sumut ingerlanissaat, inuiaat tikkuuttariaqarpai Naalakkersuisut siulittaasuuvoq uagut sinniisorput. Sunaava inuussutissarsiornikkut taava siuariaataasussaq mittarfiit naammassiartuaarneranni. Sunaaniarpa naalakkersuisooqatigiit taamani akileraarut appartinniarunikkut inuiaqatigiit aningaasarsiornermi iluatigut suut pitsanngoriaatissaallu naatsorsuutit tamakkua taaneqanngillat annerusumik taamaallaat akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnissaq kingumut taaneqaqqiinnarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaataa takusimanngikkukku Qanorooq naappat arfineq-pingasunut qiteqquppat aallakaateqqinneqassaaq. Aamma Naalakkersuisut nittartagaanni atuarneqarsinnaavoq. Ukiortaarsiorneq politiinut ulapaarfiuvoq, imigassartorsimallutik nakuusertut aamma angerlarsimaffinni aqqusinernilu eqqissiviilliornerit politiinit orniguffigineqartariaqarsimapput. Taama Kalaallit Nunaanni Politiini pigaartut pisortaat Bjørn Bjerregaard KNR-imut oqarpoq. Tigusarineqartulli amerlanersaat ukiortaami ullaap tungaani iperagaapput. Ataaserli suli tigumigallagaavoq, angut Uummannamik kinguaassiuutitigut pinngitsaaliisimasutut pasineqarluni ulluni 25-ni tigumigallagassanngortinneqarpoq. Aasianni Nuummilu ukiortaami ikuallattoqarpoq, Nuup ilaani Nuussuarmi biilit ikuallapput, Aasiannilu inissiami aamma ikuallattoqarluni, Sermitsiaq.AG taama allaaserisaqarpoq. Ikuallattoqarnerani ajoqusertoqanngilaq. KNR-ip nutaarsiassaqartitsiviani Radioavisimi tusagassiortut suli amigaatigineqarmata KNR-ip ikinnerusunik nutaarsiassaqartitsinini nangittariaqarpaa. KNR tusagassiorfinnut taama nalunaaruteqarpoq. Tusagassiortut kalaallit tallimat aamma danskit pingasut amigaatigineqarmata ullup qeqqanut Radioavisip unnukkut aallakaateqqinneqartarnera qaammatsinik marlunnik sivitsorneqarpoq. Radioavisi sulisussaaleqimmat nutaarsiassaqartitsivimmi sulisut aamma nikerartinneqarput. Taamaammat nittartakkakkut nutaarsiassiisarnerit ikilisaavigineqarput Qanoruullu sivikillineqarnikuunera attatiinnarneqassalluni. Radioavisip qallunaatoortaanut qallunaanik pingasunik atorfinitsitsinissarput iluatsipparput. Februaarillu naanerani sulisut tamarmiuleqqissapput. Taamaattorli kalaallinik tusagassiortunik atorfinitsitsinngilagut qinnuteqartoqannginnera peqqutaalluni, KNR-ip pisortaa Anga Lynge oqarpoq. Piumassuserinngisaminnik kinguaassiorsinnaanngitsunut aningaasaliisoqassasoq Naalakkersuisut saqqummiuppaat. Kisianni aningaasanut inatsimmi ukioq mannamoortumut immikkoortitsisoqanngiinnarsimasoq maanna paasineqarpoq. Tamanna pitsaanngitsoq unneqqaserlunnerusorlu Demokraatit sinnerlugit peqqinnissaq pillugu oqaaseqartartoq isumaqarpoq. Meerartaarusukkaluarlutik naartuniarnerminni ajornartorsiuteqartut, naartulerniarlutik Danmarkimut nakorsartikkiartortut angalanerat ineqarnerallu ilanngullugit akiliunneqartalernissaanut aningaasaliisoqaqqittalernissaa Inatsisartuni ilaasortap Anne Wangenheimip siornaak siunnersuutaa Inatsisartut tamarmiusut siorna upernaakkut ataatsimiinnermi akueraat. Taamaalillunilu siunnersuut akuersissutigineqarpoq. Maannalu paasinarsivoq aningaasanut inatsisip pingajussaaneernerani aningaasaliissutaasussaagaluartut peerneqarsimasut. Oqartariaqarpunga suliaq eqqumiilluinnartuusoq. Aggustimi aningaasaqarnermut naalakkersuisuusup Naaja Nathanielsenip piumassuserinngisaminnik kinguaassiorsinnaanngitsut ikiorneqarnissaanut aningaasanut inatsimmut siunnersuummi 8,7 million koruunit immikkoortinneqassasut tulluusimaarluni saqqummiuppai. Og nu bliver der afsat 8,7 millioner til den indsats. Aningaasat Danmarkimi IWF-imik ECSI-millu nakorsartinnermut atorneqartussaapput. Tassanilu angalanermut, ineqarnermut, misissortinnermut nakorsartinnermullu aningaasartuutit tamarmik peqqinnissaqarfiup akiligassaanut ilaasussanngussallutik. Aningaasanik immikkoortitsinnginnartoqarsimanera Demokraatit oqaaseqartartuata decembarip qiteqqunnerani aatsaat piaarinaatsoornerinnakkut paasivaa. Taassuma peqqinnissamut naalakkersuisoq Agathe Fontain nakorsartinnissamut ukiutigut killissarititaasoq pillugu apeqquteqarfiginerani pivoq. Jeg synes, det er meget trist, især for de par. Aliatsannaqaaq ingammik aappariinnut kissaatiginerpaasaminnik meerartaarsinnaanngitsunut ikiorneqarnissamik neriuuteqarsimagaluartunut. Få det her barn, som de ønsker sig så meget. Aningaasat Inatsisartut siunnersuutip Inatsisartuni allannguutissatut siunnersuummik suliaqartoqarnerani kingullermeerneqarnerani peerneqarsimanerat tassani paasitinneqarpoq. Partiinut inuiaqatigiinnulluunniit nalunaaruteqartoqanngilaq. Tamannalu Bjørk Lange Olsenip ernumanartippaa. Jeg synes, det er problematisk. Ajornartorsiutaasoraara aamma pakatsinartorujussuuvoq. Tamannalu pitsaanngitsumik unneqqaserluttumillu politikkimik ingerlatsinerusutut taasinnaavara. Partiimmi tamakkerlutik isumaqatigiissutigalugu tapersersornikuuaat. Bjørk Lange Olsenilli Demokraatinit maanna iliuuseqarpallaarsinnaanatik nassuerutigaa. Suliaq naammassineqarluni aalajangiiffigineqareerpoq. Kisianni tunniutiinnarnianngillat, taakkumi kinguaassiorsinnaanngitsut ikiorneqalernissaat aappaagumut aningaasanut inatsimmut isumaqatiginninniartoqalerpat ilungersuutigiinnarniarpaat. Noget, vi har kæmpet for længe. Qangali ilungersuutigaarput, ilungersuutigineralu nangeqqissavarput. Aningaasat 8,7 million koruunit siunertanut allanut soorlu peqqinnissaq pillugu isumaqatigiissutigineqaqqammerluinnartumut aningaasalerneqarneranut ilaatigut nuunneqartut Naalakkersuisup Agathe Fontainip Bjørk Lange Olsenimut allakkatigut akissutaani allassimavoq. こちら石川県。 Japanimi illoqarfik Washima ullumi taama isikkoqarpoq. Japanimmi Avannaata Qiterpasissuani nuna ukiortaami sajummat sorpassuit aseruatiternerannik kinguneqarpoq. Inuillu ikinnerpaamik 48 ajunaartut nutaarsiassaqartitsivik Reuters allappoq. Nuna Richterip uuttuutaa malillugu 7,6-imut uuttuunneqartumik ukiortaami sajummat angerlarsimaffiit 30.000 missaanniittut innaallagiaarupput. Inuillu 100.000 missaanniittut angerlarsimaffimminnit qimagutitinneqartariaqarsimasut nutaarsiassaqartitsiviit allaaseraat. Japanimi sumiiffimmi allami, tassa illoqarfiit pingaarnersaanni Tokyomi, annilaarnartumik ullumi pisoqarpoq. Timmisartummi 379-inik issimasulik timmisartumut mikinerusumut Japanimi sinerissami nakkutilliisut timmisartuannut apornermini ikuallalerpoq sivisuumillu qaminniarneqarluni. Timmisartumi anginermi issimasut 379 tamarmik ajoratik qimagutitinneqartut sinerissami nakkutilliisut timmisartuanni issimasuni arfiniliusuni tallimat ajunaarput. Timmisartortartormi ataaseq qimaanermigut annassimasoq Japanimi sinerissami nakkutilliisut nalunaarutigaat. Sumiiffippassuarnili allani ukiortaaq eqqissisimanerusumik atorneqarpoq. Soorlu maani Kinap avannamut kangisissortaani Tachingxitimi ukiortaaq timersuummik alutornarluinnartumik unamminermikkut aallartikkaat. Umiaasamimmi uumasorujuttut isikkulinnik sikukkoorlutik iputtartut ukiortaaq aallartilluarumallugu unammiuaartarput. Neriuppunga 2024-mi suliffigilluarsinnaasannik nassaassallunga. Aamma neriuppunga uani unamminermi kuultinnassalluta. Kinamiut ilaat suliffittaarnissaminik neriuuteqartoq alla, tassa ataqqinartorsuaq Dronning Margrethep aappaat dronningitut tunuarniarluni ukiortaamut oqalugiaammini avammut saqqummiuppaa. Taamaalilluni Dronning Margrethe ukiuni 52-ini naalagaaffeqatigiinni qullersaareerluni januaarip 14-ianni tunuassaaq. Den 14. januar. Ulloq januaarip 14-ia 2024 ataatama asasama kingoraarneranit ukiut 52 qaangiuttut Danmarkip dronningiatut tunuassaanga. Kunngiuffik erninnut kunngissaq Frederimmut ingerlateqqissavara. Dronning Margrethep ukiuni 52-ini dronningioreerluni tunuartussanngornera Nuummi innuttaasut ilaasa tupaallaatigaat. Dronningi pillunga apersuulaarsinnaavakkit. Dronningip tunuarnera paasigakku qanoq ippit? Tupaallalaartorujussuuvunga, soorunami soorlu nalinginnaasumik ila, qanoq toqukkut qimaguttoqartillugu taamatut taarsiisarneq nalinginnaammat. Taava tupaallalaartorujussuuvunga taava kisianni imaallugu, okay, pissutsinut taama aallartipput. Aappaatigut tupalaarpunga kisianni aamma paasilluarsinnaavara peqqippiarunnaarami pangallangajattalerluni. Tassa tupaallalaarpunga, tupaallalaarpunga ila ukiorpassuit dronningioreerluni tunualertoq. Dronningi pillunga aperisinnaavakkit. 83-inik ukiulik dronning Margrethe ukiuni 66-ini pujortartartooreerluni februarimi pujortartarunnaareeraluartoq pujortartarnikuunera naapilatta puiguukkiussimavaat. Dronningi assigiinngitsorpassuarnik soqutiginequteqarpoq. Pujortanngersuuvoq. Taava soorlu eqqumiitsuliani aamma eqqumiitsuliortuulluni. Taavalu aamma soorlu immaqa, qanganisarsiuut, soorlu arkæologimik soqutigisaqartuulluni. Sorpassuupput soorlu eqqaasinnaasagut dronningimut tunngatillugu. Inuppalaarnera kalaallinut nuannarinnittuunera. Piginnaasaat tamaasa nuannaartorakka. Nunatsinnut uteqqianera. Soorlu ila, uteqqiasaqattaarami aamma, kalaallisuunik ila kalaallisuumaartarnera. Dronningi qanoq oqarfigerusussinnaaviuk? Qutsavigisinnaavara taama ukiuni amerlatigisuni dronningiusinnaammat. Qujanarujussuaq pereersunga ajunnginnerpaamillu kissaallugu. Pilluaqquara aamma utoqqaligami ilaa. Taannartaa, soorunami sorpassuarnik uagut dronningiunerata nalaani peroriartortugut, inersimasunngortugut, immaqa qutsavissaqarpugut. Suu. Tikeraalaartarniarli. Timmisartoqarfissuit takkutilerput tikeraalaartarniarli aliikkutaralugu. Apersukkagut dronningimut tunualersumut qujassutissaqartut Naalakkersuisut siulittaasuat qujassuteqarluni aamma ima allappoq. Naalakkersuisut nunatsinnilu innuttaasut sinnerlugit ataqqinartorsuup dronning Margrethep aappaat ukiuni 52-ini dronningiusimaneranut qujarusuppugut. Nunatsinnullu soqutiginnilluarsimaneranut aallussilluarsimaneranullu qujarusulluta. Dronning Margrethe kalaalerpassuarnik ataqqineqarlunilu nuannarineqarpoq. Kiisalu aamma kunngissaq Frederiup kunnginngulernerani pilluaqqurusuppara. Naalakkersuisut siulittaasuata oqalugiaataa takusimanngikkukku silassamik ilimasaarut tusarliunneqareerpat takusinnaavat. Taassumalu kingorna aamma Illeq toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Unnussiorluarisi.